Coma matora polè dâ' ka wali santrè, dua hal. Sè partama, èngghi, pondhuk pesantren ka'dinto sami sareng roma sakè'. Di pondhuk pesantren ka'dinto sami sareng roma sakè', pangasuh, pangurus, ustad, ustada, ka'dinto dokter bân parawat. Santrè nèka pasèn. Ajunan orèng seppona santrè, kalowarghâna santrè, nèka èngghi sè ajâgâ orèng songkan è masakè'. Kadhi ponapa? Orèng sakè' è masakè', mon terro lekkassa bârâs, ya, sadhâjâ kan dâri Allah. Coman sacara zahir, orèng ngamar è masakè', mon terro lekkassa bârâs, kodhu aro'-toro' ka dhâng-ondhâng masakè'. Èngghi, lerres. Kodhu aro'-toro' ka dhâng-ondhângnga dokter. Mon ca'èpon dokter, Bu, anèka obat sè biru, dhâ'âr saarè tello kalè, èngghi. Sè konèng cokop sakalèyan. Pas pasèn bân sè noghuwi pas ngangghuy pèkkèranna dhibi'. Jâ', Pa' Dokter, iyâ, obat sè biru rè kan jâ rajâ. Dhing sè rajâ èsoro ontal saarè tello kalè. Iyâ, sè konèng nè'-kènè' pas nèng saarè sakalèyan. Kalèro, Pa' Dokter, rè pas bilâ sè bârâs. Arè sè bhendher, sè rajâ rè ontal tello kalè, sè kènè' rè ontal nem kalè polana kènè'. Ternyata sè kènè' teppa' ka obat tidur, pas èontal nem kalè, èngghi pas terros ta' jâgâ polè, Pa'. Nèka. Saka'dinto jhughân santrè. Bâdâ neng pasantrèn kodhu aro'-toro' ka dhâng-ondhângnga kèyaè. Mon ca'èpon kèyaè, kol 7 rè bâgi'ânna asakola ammiyah. Toron dhuhur bâgi'ânna asakola diniyah. Ba'da maghrib ajiyân rèya, sè ghi' buru maso' rè ajiyân. Nèka kodhu aro'-toro'. Sè ollè nelpon arè Ahad pagi bân Juma'at sèyang. Dhâddhi mon Satto, jhâ' maksa nelpon. La nelpon atel-tel. La madhep pangurus kadhi ponapa, kè? Ca'èpon abdhina bâ'na jhâ' wet-ruwet, na', ka pangurus. Bilâ bânnè Juma'at bân Ahad, patè'èn telponna jiyâ. La ta' kèra bâdâ rèng nelpon. Iyâ, mon la telponna matè, makè telpon kan ta' maso'. Mon la bâgi'ânna ta' ollè saka'dinto, torè aro'-toro'. Mon la palèmanan èdhâbuwâghi tangghâl 15 bulân Ramadhan, jhâ' ghi' ausul, tangghâl 12, kadhi ponapa ka'dinto, Kèyaè? Anu, ana' abdhina ka'dinto. Jhâ' rèng anu, embughâ ka'dinto kajhâbâ, ca'èpon terro noro'a. Mon ta' èpanoro' mangkèn, pa usaha sellang, usaha aterraghi. Lè nèka ampo ta' dhuli bârâs nèka biyasa. Anapa? Dhâng-ondhâng ta' ètoro'. Dhâddhi torè, abdhina aghâbây dhâng-ondhâng, ajunan aro'-toro'. Saompama bâdâ dhâng-ondhâng neng ka'dinto sè dirasakan terlalu berrâ', ma' pas bâdâ dhâng-ondhâng nga' rèya, kan. Lha, ka'dinto abdhina nyo'on masukan. Sèko sè matora dâ' abdhina sareng kalowarga, lèbât ustad. Abdhina ngaghungè A'wan. A'wan ka'dinto alumni, tapè sareng abdhina pagghun èajhâk rembhâk. A'wan lakè' bâdâ, A'wan binè' bâdâ. Mator ka para A'wan. Ma' dâ' iyâ rè neng pondhuk, bâdâ dhâng-ondhâng arè ta' nyaman. Insyaallah, selama masukan ka'dinto untuk kebaikan, abdhina siap ngobâ dhâng-ondhâng sesuai kalabân ponapa sè èkasokanè para wali santrè. Dhâddhi, sè partama. Sè nomer dua, almarhum Kiai Haji Muhammad Hasan bin Abdul Hamid Tabata. Nèka pernah adhâbu, madhâbu sèttong makola ka'dissa', "Man zara'a hasada." Sapa-sapa orèng sè namen, hasada, maka bhâkal panèn. La kèto ampon mutawatir dhâbu kènto. Bân abdhina, bân ajunan manafsèrèn secara sederhana. Dâ' remma, bilâ namen samangka, pagghun molong samangka. Bilâ namen jhâghung, pagghun molong jhâghung. Tapè ternyata almarhum Kiai Haji Muhammad Hasan bin Abdul Hamid, la ka'dinto nafsèrèn laèn. Dâ' remma dhâbuna beliau. "Man zara'a," sapa-sapa sè namen, "hasada," maka bhâkal molong, maka bhâkal panèn. Dhâbuna beliau, coma rèya. Orèng men-namen rèya, bilâ kadhung nyabâ', arèya mon ta' la'-ghâlâ'â bâktona molong, jhâ' andi' polong. Mon namen jhâghung satèya, ollè samènggu èdhâbu', Paètamen polè. Ollè tello arè dhâbu', tamen polè. Ra-kèra bâ' molonga. Bâ' molonga. Ha. Bâliyân èpabâli ollè samènggu, sapopona alakèya èkonè'è. Abâli ollè tello arè, emba majhâdi'in matè binèna, molè polè. Abâli ollè 10 arè, nangghâ' sarowa'an rutin, molè polè. Ollè 2 arè, nangghâ' salawat nariya'an, molè polè. Matè nèka. Ta' abuwâ. Èngghi? Dhâddhi abdhina berharap, Bu, oh, Bu, ampon. Sè abdhina padâ andi' ana' mondhuk. Abdhina padâ andi' ana' mondhuk. Dhing parappa'na nyambelli ajâm, enga' ka ana' pajhât. Nyap-cap èng matana, "Dhu, tang ana' ro ngakan tahu, mondhuk. Engko' ngakan ko' ajâm, apa padâ, padâ, padâ." Sadhâjâ sè aghâdhuwân pottra bâdâ è pondhuk nèka padâ. Tapè ngèrèng, abdhina bân ajunan mon iman ka tellor, bânnè pas bâ' lem-lomari. Ghârâ. Wuh, ya' tellor kana', tellor ajâm mutiara rèya. Iman ko'. Paèsabâ' è lomari. Sabulân, ameng. Mon iman ka tellor, èpaerremmin. Saèngghâ teddhâs dhâddhi budhu'un pottrana ajunan. Mon ajunan iman sayang ka pottrana, apa jhâ' kep-keppèn malolo. Ghârâng, ta' onèng ngajhi, ta' onèng hokom. Dâremma èpangerremmin. Sè èpabhânto ngerremmin è kèyaè, nyaè, ustad, ustadhâ. Ajunan dâri dâlem cokop adu'a. Abdhina ka'dinto, sanyatana rowetan bân ajunan. Mon pottrana ajunan songkan, mon pajhât bâgi'na nambu konè'è, ètelpon kaadâ' ajunan. Bahkan ghi' dhimèn ghi' som-osom bânnya' orèng sakè'. Mon la nelpon ka compo'na, kadhâng bâdâ kènto orèng seppona sè ajâwâb, "Adhu, Ustadz, sèra sè ngonè'na jhâ' nèka sakè' kabbhi." Mator, "Ustadz, dâ' remma ka'dinto. Rèng compo'na sobung sè bisa ngonè'è karna songkan sadhâjâ." Iyâ, dâ' remma mon la kalèta'an nga'ro. Akhèr nelpon polè, bâdâ. Pas adhâbu orèng seppona, "Èngghi ta' napa, kèng jhâ' aterraghi ka compo', aterraghi kon embana, èko." Èkè'emma embananya, ènèka dâ, èterraghi sareng abdhi. Abâ, naudzubillah, mantèn parèng salamet. Mon ajunan, pottra pas sobung omor, ghi' karo sossa. Mon pas pottrana ajunan bâdâ ka'dinto, naudzubillah, pas sampè' sobung omor ka'dinto, sala sossa, abdhina ghi' kadâtengan polisi, jhâ' la pola. Dhâddhi tako'an abdhina. Dhâddhi abdhina ka'dinto bânnè kèng ènthèng, "Jhâ' kèyaè kana', ya' sampè' dâ' iyâ engko' ta' telpon, bhunten." Kèng la ampon malalui bhâk-rembhâk, pangawasan, karna kadhâng na'-kana' ka'dinto mon ghut-segghut ghâllu molè. Iyâ, para' molèyan, ya, para' molèyan. Molèyan sè resmi. Molèyan nèka tangghâl 15 bulân Ramadan. Nèka tangghâl 12 nèka pon santrè ta' controng kon neng-enneng. Pon la arèngkessan. Pon la dhing bâdâ rèng towana ngèrèm kan bulân pasa. "Ma', sè ngako mellèaghi kartu, Ma'. Kartu XL, yâ. Pas essè'èn pulsa, Ma', essè'èn pakèt. Sènga' sè unlimited pakètta, Ma'." Adâ' pon ajiyân ta' maso' karo pon. Dâteng polè ka lagghu'na molèyan karè tello arè. "Malè, Ma', mellè pakèt, Ma'. Marè, Ma'." "Iyâ la marè la, jhâ' kobâtèr." "Ma', tang kamar cèt biru, Ma', yâ. Sprayna ro ngangghuy sè batik, ro sè batik mèra, ro, Ma'." Ampon èlang. Dhâddhi bilâ molèya tello arè sabellunna nèka pon ta' juntrong. Dâpa' ka pondhuk, bâliyân tangghâl 15 bulân Syawal, nèka mon tangghâl 17, makè ustad molang ta' maso' ghi'. Napa? Ghi' ngen-bângennèn. Engko' terakhir sè abâliyâ ghâbây status, "Selamat tinggal kamarku." Bâ' bâdâ orèng ngellèk, yâ. Bârâmpa sè akomen, Bâ'. Dhu, jhâ' tang panakan, no ngarasa tèjhân ghâcang, ta' juntrong lagi. Dimangkana mon santrè nèka molè 2 arè, ta' juntrong narèma ajiyân bân pelajaran. Nèka samènggu. Karna 3 arè sabellun palèman nèka pon ta' konsentrasi, 3 arè saamponna abâli ta' konsentrasi. Dhâddhi 2 arè palèmanna, nèka 8 arè ta' juntrong. Oh, pas sabulân molè tello kalè. Iyâ padâ sakalè pelajaran sè maso'. Nèka pangalaman pribadi sè ngabdhina bâdâ mondhuk. Dhâddhi ngèrèng, dinah nyo'ona kerja sama. Pa-ponapa sè ta' saè ka'dinto dhuli padâpa', ètantona kalabân "Wajadilhum billati hi ahsan", madâpa' kalabân bhâsa bhâghus, kong-langkong manabi pas bâdâ solusi sè lebbi bhâghus. Abdhina sasarengngan, insyaallah bhâkal narèma kalabân tangan terbuka. Nyo'on du'ana, kong-langkong santrè sè èlan Qur'an, bân santrè sè alaksana'aghi tamaka arè mangkèn, jhughân sadhâjâ santrè èlmona mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah manfaat, mandhâr moghâ dhâddhi ana' poto sè solihin wa solihat. Atas nama keluarga besar Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin, mator sakalangkong atas ghâtèna ajunan sadhâjâ hadir sa'at mangkèn, bân nyo'on pangapora atas sadhâjâ kakorangan. Abdhina ta' lanjhâng mator, ghi' la ka'dinto bâdâna. Coma, abdhina ngarep dhâggi' malem ajunan abâli polè. Kaangghuy areng-sareng adzikir, maos shalawat, bân ngajhi areng-sareng. Insyaallah, manabi sobung alangan, dhâggi' malem ka'dinto sè bhâdhi rabu Al-Mukarram, Kiai Haji Muhammad Abbas bin Muhammad Rafi'i, sè bhâkal hadir Kiai Haji Muhammad Isbat bin Abdul Qadir, Kiai Haji Ahmad Mahfud bin Abdul Qadir, Kiai Haji Muhammad Ismail bin Abdul Qadir, Kiai Haji Abrori Soleh, Kiai Haji Muhammad Anwar Thohir, Kiai Haji Ali Zainal Abidin Maimun, ka'dinto ru-ghuru abdhina sareng ajunan dhibi' sadhâjâ sè bhâdhi hadir, sè bhâdhi molang, maos shalawat, adzikir areng-sareng abdhina sareng ajunan dhâggi' malem, sè sadhâjâna èniyatèn salameddhâ èlmona potra-pottrèna ajunan.